Нагахь шин декъе дахь, шин декъе декъана дӀаделира 13 шо. Бусулбанаш бара, керстанаш бара. Кхин кхоалгӀа агӀо бацара. ЦӀена бусулба, и шолгӀа агӀо цӀена шайн кийрара кхехка а кхехкаш керста. И ши агӀо яра дуьхьал лаьтташ. Еха хан, шераш дӀадуьйлуш, зуьйш бусулба нах цу керстанехьарахула халонашца, таӀзаршца, байаршца, дӀалийцаршца, хӀусамашкара бахаршца, доьзалш бохоршца, доьзалш ца кхоллийтарца, юучуьнца, молчуьнца, мацаллица, иштта дӀа тӀаьххьарий махкара бахарна тӀекхаччалц. Массо а агӀо, муьлхха агӀо ахь тахана схьалаьцча, хьо зийна волу я нахехь лаьтташ йолу, и агӀо ерриге а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна яйна, царна тӀехъяьлла хӀума карор йолуш. Иштта еха хан чохь, 13 шарахь зийра Аллахьа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца ийман диллина болу бусулбанаша. Аса еха хан чохь, аса 13 шар чохь и ши агӀо бен кхин цхьа а агӀо цига кхин кхолла а ца елира, кхин гуча а ца елира. Бусулбий, керстий, кхин цхьа а агӀо бацара. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, махках воккхуш, хӀижрат деш, Мадинате дӀавахча, хӀинца керла пачхьалкх кхолла волуш юьххьехь, хӀинца керлачу латта тӀе ког билларца хьал кхечу агӀор хийцадала доладале, муьлха агӀо юьйцу хьуна аьлча, Делера вай пайхамарна тӀегуш болу хаам цхьаьна. ХӀинца хьал цхьа керла хӀумаш дийца дуьйли. Доссош долу сурат, Делера догӀуш долу аят, иццалца декъа цхьа керстанех хьал, бусулбанех хьал, ялсамани, жоьжахати, иштта цу гонда лаьтташ долу хьал, хӀинца гуттар а кхечу агӀор хийцадали, хӀинца кхин керла хӀуманаш, керла хьолаш довзийта дуьйли Къуръанна, Делера богӀуш болу хаам. Тамашийна дерг, керлачу латта тӀе пайхамар ког баккхарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пачхьалкх кхолла, и дуьххьарлера гӀулч еввалваларца, хӀинца Маккахь дӀадаьлла долу 13 шарахь санна, шиъ бен агӀо яц, аш ден хьагуш. ЦӀена бусулба, цӀена керста. Амма Къуръано бийца болийна цхьа кхин нах, цхьа кхин кхоалгӀа агӀо, уьш бан бац хӀинца. И дерриге девзаш хууш волчу Аллахьа йийца йолийна и кхозлагӀа йолу агӀо. Дуьххьарлера шарахь хӀижрат дина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь пачхьалкх кхолла волавелла. Аса дуьххьарлерчу шарахь доссийна ду Бакъарат сурат. Уггар деха сурат Къуръан чуьра. Делахь цу суратийн доладалар цхьа ша кепара тамашийна. Цу дуьххьарлерчу шарахь доссийна долу хӀижрат динчул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате. Цу дуьххьарчу шарахь доссо долийна долу Бакъарат сурата, и сурат долалушшехь юьххьехь, дӀадолалушшехь, алиф, лам, мим, дӀа ма делла. КхидӀа, хӀокхунах дерг Аллахьан бен ца хаьа. Цунах луург хӀун ду? КхидӀа дуьйцу вайна цу Бакъарат сурато кхаа аятехь цӀена муъмин нах, Делан къайланашах тешаш болу, шайн бӀаьрг дайна а доцучуьнца ийман диллина болу цӀена муъмин нах буьйцу вайна кхаа аятехь. ЙолгӀа аят церан тӀаьхье тӀечӀагӀъеш хьахдой, цул тӀаьхьа тӀаьхьадогӀуш долчу и пхи аят чекхдолу цига, цул тӀаьхьа тӀаьхьадогӀуш долу ялхолгӀий, ворхӀолгӀий аятехьа цӀена керста нах буьйцу. Шина аятехь. Кхаа аятехь цӀена муъмин нах буьйций, цул тӀаьхьа шина аятехь цӀена керста нах буьйций, уьш ша ийман дуьллур болуш бац, уьш шайн даг тӀе мухӀар таӀийна бу, олий, цаьрца хадам а бой, тӀаккха дийца доладо Аллахьа хӀинца цхьа кхин керла тоба, хӀинца кхин цхьа керла агӀо. ХӀинца шиъ бен ца хилла йолу агӀо, хӀинца кхозлагӀа агӀо гучуяларна тӀехьоьхуш, гучуериг хиларна хьо ларвеш, цунах ларвала везара билгал а деш, цунах муха ларвала веза дийца а дуьйцуш, и кхоалгӀа агӀо билгалйо Къуръано. ومن الناس من يقول آمنا بالله. Нахана юкъахь бу шаьш ийман диллина олуш берш а олий, доладой. Нахана юкъахьа шаьш Аллахьаца ийман диллина, тхо бусулбанаш ду, олий шахӀадат а даладой, шуна юкъабохуш берш а бу шуна уьш. وما هم لا يؤمنون, уьш ийман диллина бац шуна. Уьш ийман диллина бац шуна, уьш бусулбанаш бац шуна олий. Иштта дӀадоладой, уьш а 13 аятехь буьйцу Аллахьа. Уьш мунепикънаш бара. Ойла е ахь, аса 20 аят, Бакъарат сурат юьхьанца, юьххьера 20 аят юкъахьа, дуьххьарлера аят, пхиъолгӀа аят юьстах дуьллу вай, аса юкъарчу кхаа аятехь цӀена муъмин нах, цул тӀаьхьа шина аятехь цӀена керста нах, цул тӀаьхьа 13 аятехьа мунепикъ нах. МаьӀна хӀун ду? Церан кхерамал йоккха хилар. Церах ларвала везар. И мунепикъалла хӀинца дӀайолаелла яц. Пайхамар хӀинца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина бен вац. Амма хӀинца гучуер йолуш ю и мунепикъалла йовш волчу, девзаш волчу АллахӀа, хьалхе дуьйна бусулбанаш кечбеш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, довзуьйтуш, кийча хилийтархьама, цу мунепикъаллах ларбалийтархьама, уггар кхераме беш пачхьалкхан, бусулба нахана, бусулбанех цхьа дош, цхьа барт цхьаьна тӀехь ца бита, уггар чӀогӀа, цу мостагӀал чӀогӀа кхераме беш мунепикъаш болун дела, 13 аятехь дуьйцу АллахӀа мунепикъаш, церан хьал дуьйцуш, церан хьал довзуьйтуш. Цул тӀаьхьа цхьана меттехь дерг ду. КхидӀа деккъа церан хьокъехь деккъа Суратул Мунафикъин цӀе йолуш, мунепикъ нах буьйцу сурат аьлла. Деккъа церан хьокъехь сурат доссадо, Тавбат, Анфал сурат дӀадеша ахь, чеккхе йоцуш, буьйцуш мунепикъаш. ХӀинца-хӀинца, хӀинца-хӀинца шаьш хьахдо бохуш, муъмин нах цхьаьна кхоьруш. ХӀинца-хӀинца шай-шай цӀе яккха бара цу сурато. И ши сурат доьссина даллалц синтем муъмин нахана а цхьаьна ца хуьлуш. Шаьш ма хьахдахьара цу сурато. Шаьш гучу ма дахахьара, шаьш ма алахьара мунепикъаш ду бохуш, бусулба муъмин нах цхьаьна ийза а луш. Оцу кепара церан къайленаш, церан кегий белхаш, церан хӀилланаш, церан ямартлонаш, церан дукха-харц дуйнаш, церан моттаргӀанаш иштта дӀадерриге. Хьуна тӀехьоьжуш хилча, хьуна тӀехьоьжуш хилчул а дика вевзар волчу мунепикъ ма варра охьавуьллу хьуна цу шина сурато гуттар а чӀогӀа. Иштта кхидӀа а дуккха, дукха чӀогӀа и мунепикъаш бийцарна, церан кхерамалла, церах ларвала дезара, цаьргахь хуьлуш долу церан куцаш, церан сифаташ Къуръан доцург, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь цхьаьна уьш дукха чӀогӀа бийцарна, муъмин нах пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоьруш хуьлу ша-ша мунепикъ хилар. Ӏумар мила хила везара? Ӏумар Хаттаб. Ша вогӀучу новкъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо вогӀучу новкъа шайтӀа ма ца догӀу аьлла. Хьо вогӀучу новкъа шайтӀа нисделча, кхин некъ ма лоцу цо, оцу новкъара дада ма догӀу иза. Хьо цу новкъахь хаавелча. Оцу кепара ийманца волу Ӏумар, кху умматера шолгӀа стаг, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волу Ӏумар, и Ӏумар цхьаьна лелара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мунепикъийн цӀераш дӀаязъяйтина волу Хьузайфатана тӀаьхьаваьлла, бийцахь шена мунепикъаш нах. И пайхамар аманат ду дийца йиш яц. Пайхамар шега елла къайле ю иза. Хьузайфат ца дуьйцуш. ТӀаккха ша шен цӀе яккхийла алахь шега, бохуш воьлхуш Ӏумар тӀаьхьаволий Хьузайфатана. Делаца доьху ша хьоьга, алахь шега, шен цӀе яккхийла пайхамар хьоьга, мунепикъашна юкъахь ша вазвайтиний цо хьоьга. Ша мунепикъ ву аьлла хьахийрий цо хьоьга, дийцахь шена бохуш. Иштта Ӏумар Хаттаб цхьаьна кхоьруш цу мунепикъаллах, оццул чӀогӀа Къуръано, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисо охьайиллина и мунепикъаллин кхерамал, церан куцаш, церан амалш, церан леларш, церан хӀилланаш, церан боьхалш, церан ерриге орам. Охьабилла Къуръано, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисо, церан кхерамал дукха йоккха хилар, церан боьхалла дукха кхераме хилар, церан ямартло чаккхе йоцуш, я бух боцуш кӀорге хиларна. Бакъара сурат чохь буьйцу и мунепикъ нах АллахӀа: «وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون». Ахь цаьрга аьлчахь: «لا تفسدوا في الأرض», ма бе бохамаш, ахь цаьрга аьлчахь. Ма бе нахана юкъахь бохамаш латта тӀехь. ХӀунда леладо аша и хьашт доцурш? ХӀунда цу мостагӀчун, цу керстан маслахьате девлла, цара пайде девлла лела шу? ХӀунда шайн сий, шайн мохк, шайн дин духку аша? ХӀунда до аша хӀара бохамаш? ХӀунда аша шайн меттанашца, аша шайн белхашца, хӀунда Ӏенадойту аша бусалба нехан цӀий? ХӀунда лела шу цу керстан маслахьатан? ХӀунда иштта дӀадехха хеттарш? Ма бе и бохамаш, и берриге бохамаш ма бе. Шайн керахула, шайн маттехула, шайн куьйгахула, шайн ямартлонца ма Ӏенадайта и цӀиш. Юхадерза кхета ахь цаьрга аьлча, цара олу: «إنما نحن مصلحون», аша хӀун дуьйцу дийца? Тхо ду бохамаш беш. Тхо мелхо маслахьат дан арадевлла ду, тхо тӀом сацо арадевлла ду, тхо нахана тешам бахьаш арадевлла ду, нах ца байийта арадевлла ду, нахана кӀордийна а бала я тӀемаш, цунна арадевлла ду тхо, аша хӀун дуьйцу дийца? Тхо мелхо маслахьат дан гӀерташ дай тхо-м, Ӏенаш долу цӀий сацо гӀерташ дай тхо-м, тхо мича ду бохамаш беш, олу цара. Ма-дарра иштта. «وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض», ма бе и бохамаш латта тӀехь. Шайга аьлча: «إنما نحن مصلحون», тхо дац и барт, и маслахьат дийраш. Тхо дац и бохам дӀабаккха гӀерташ, и бохам сацо гӀерташ, и цӀий сацо гӀерташ, нахана маршо яха гӀерташ, паргӀато яха гӀерташ, тхо дац уьш, олу цара. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس. Ахь цаьрга аьлчахь, ийман дила наха ийман ма-диллара. Ва наха санна хила, ма хила цу керстан дохкаделла, ма хила цу керстан хьалхара. Дуьйцу везаш царна биччеш хила, ма лела цу хьалхара, цу керстан хьалхара. Бусулба нех ларван дезаш долу хьакъ ларде. Бусулба стаг шен ларван езаш йолу амал ларъе. Бусулба хила ма-веззара чекхвала. И бусулбанаш санна хила, ахь аьлчахь цаьрга. Цара олу: тхо, муха тхо? Сонта нах санна хир ду тхо. Сонта нахах тера хила боху ахь. Сонта нахах тхо хир дац. Тхоьга ваххабисташ хила боху ахь. Тхоьга террористаш хила боху ахь. Я ваххабисташ, террористаш къобалбе боху ахь тхоьга. Я ХӀамас къобалъе боху ахь тхоьга. Иштта да. Дешнаш дуй хьо, цу дешнашах кхета везаш ву Къуръано дуьйцуш долу хьал цхьана хьолехь доссийна долу аяташ, цигахь цӀераш хийцалур ю къематде даллалц, амма дуьйцуш долу хьал цхьаъ ду, лелаш дерг, лаьтташ дерг цхьаъ ду, хин хийцам болуш цхьа а хӀума дац. ЦӀераш а бен. ЦӀераш а бен. Хьалха сонта нах хила боху ахь тхо. Тхуна юкъара уггар сонта нах ма бу пайхамарца берш. Церах кхета боху ахь, церах тера хила боху ахь тхоьга, бохура цара. А тахана ваххабисташ хила боху ахь тхоьга, я мурджииташ хила боху ахь тхоьга, я террористаш хила боху ахь тхоьга, я ХӀамас хила боху ахь тхоьга. Иштта да. Деха дӀа дагаръе и цӀераш чекхъе йоцуш. И боху хьоьга тахана. Цу мунепакъ меттанаш, цу мунепакъ амалш, цу мунепакъ дегнаш и боху тахана. ХӀан, Къуръано и хьал дерриге схьадуьйцуш ду. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Ткъа цхьана мичахь бусулба нахаца шайн вовшахкхетар нисделла, шайн цхьа политик агӀор, шайн цхьана шайн пайде йолчу агӀо, шайна цхьа оьшуш долчу меттехь, бусулба нахаца уьш вовшах кхетчехь, цара олу: قالوا آمنا, тхо ийман диллина ду, тхо ма ду бусулбанаш, олу цара. Амма шайн шайтӀанашца, шайн хьалхара болчу цу коьрташца, цу боьха керстаца шаьш бисча, цара олу тӀаккха: тхо церах кхаьрдаш ма ду, оха лаьцнарг шу агӀо ма ю, вай цхьаьш ма ду. Церах кхаьрдаш ду тхо, церах доьлуш ду тхо. الله يستهزئ بهم, АллахӀ ву церах кхаьрдаш мелхо. ويمدهم في طغيانهم يعمهون, церан тиларехь царна хан луш Ӏаш ву АллахӀ. АллахӀ вац цара Ӏехош, шаьш-шаьш бу цара Ӏехош берш. Цара зе шаьш шайна деш ду, кхин цхьаннена а дац. Къуръано ма-дарра охьадуьллу и хьал коьрте когаш кхаччалц. Хьуна вевзар волуш мунепикъ, цуьнан амал, цуьнан хьал а, цуьнан санехьар а хьуна девзар долуш, ма-дарра охьадуьллу Къуръано хьуна цу мунепикъах дерг дерриге а. Церан ма-дарра къамел а цхьаьна, церан къайленаш а цхьаьна, церан леларш а цхьаьна, церан буьйцуш болу мотт а цхьаьна, церан амалш а цхьаьна, церан дерриге а охьадуьллу хьуна Къуръано. Ма-дарра. Цу кепара Къуръано буьйцуш и мунепикъ нах, церан хьал дуьйцуш, хӀокхахь ийман диллина бу, амма догахьа керстан хьалха ваьлла лелаш ву. ХӀокхахьа бусулбанашца бу, амма догахьа бусулбачерах кхаьрдаш бу. Цундела цу мунепикъийн хьал даиманна, цу мунепикъийн хьал даиманна хьуна карадо кхаьрдаш, кхаьрдаш, Къуръано ма-дийццара, Къуръано гучу ма-яккхара церан къайле, тхо кхаьрдаш ду церах, тхо дац цаьрца ийман диллина, олу цара, шайн коьртачаьрца вовшах ма-кхеттехь, цу керстан коьрташца шаьш вовшах ма-кхеттехь, церан къайленашкахь. Цхьа политик агӀор шайн пайде йолчу метте шаьш нисбелча, я нахана юкъахь долчу хьолаца шайн иштта ала дезачехь, олу цара, тхо бусулбанаш ду, тхо ду шу санна бусулбанаш. А дозанга дов хьаьнца лелош ду шу бусулбанаш далахь? Хьаьнца ду шу дов, хьаьнца бу шу тӀом? Иза боьха нах царна бу уьш ваххабисташ, террористаш, я иштта дӀакхидӀа цӀераш, уьш ша и цӀераш чеккхе яц. Вай я эгар еш йолу цӀераш уьш масаллина ю, уьш чеккхе яц, хӀунда аьлча тахана цхьа цӀе ю, кхана кхиниг хир ю, лам кхиниг хир ю, иштта къематде кхаччалц. Чеккхе яц цу цӀерашах. Хьуна кхета деза Къуръано дуьйцург ду, цӀераш яц коьртаниг. Цу Къуръан чу хьахо еш яц цӀе, хӀунда аьлча иза Къуръан чу хьахийчам и цӀе, цхьа цӀе хьахийна, и цхьа нах кхеран хьокъехь къаьстина, кхидӀа хӀокхахь чекхдели шуна аьлла, аят доссийчам, къематде даллалц доссийна ду шуна Къуръан бохучун маьӀна ма ца хуьлу тӀаккха. ТӀаккха Къуръано дуьйцуш долчух ахь масал эца, хьуна пайда эца метте Къуръан чохь хила ма ца хуьлу цхьана меттехь. Цу Къуръан чуьра ахь пайда бу эца безаш, цу Къуръанах хьо кхета везаш ву, и Къуръан лелаш долчу адамашна юкъарчу хьолаца ахь нисдан дезаш ду, и шен метте дилла хьуна хаа дезаш ду Къуръано. Лаьтташ долчу хьоло дуьйцуш дерг Къуръанехь мичахь доьдуш ду, муьлхачу аятехь дуьйцуш ду хӀара хьал, муьлхачу меттехь хьахийна хӀара, кхунах хӀун де боху, мичахь ларло боху, мичахь юккъе боху, мичахь генавала боху, хӀокхахь довза дезаш долу хьал, муьлхачу агӀор муьлхачу куцашца довзуьйту, иштта дӀадеха. Цу кепара кхета везаш ву хьо цу Къуръанах. Цундела цу Къуръано хьуна охьадуьллу, цу Къуръано хьуна довзуьйту цу кепара цу мунепикъаллин хьал, тахана лелош йолу цӀераш бес-бесара елахь, къамел ша ма-дарра цхьаъ долуш. Лелош дерг хьал ша ма-дарра хийцаделла доцуш, хьал цу кепара мунепикъийн хьал Къуръано гучудоккху хьуна, и Къуръан доьшуш, и Къуръанах кхета гӀерташ, цу Къуръано бохучунна тӀекхиа гӀерташ вай хилчхьана. Ткъа и мунепикъалла цу кепара кхераме йолу и мунепикъалла Къуръано дех вайна, вай лардалийта йовзийтина йолу мелхо а ларло церах бохуш, ларло церах, уьш бу шуна уьш воккха волу мостагӀа, уггар коьрта волу мостагӀа и ву шуна, уггар боьха волу мостагӀа мелхо и ву шуна. فاحذروهم, ларло церах бохуш Къуръано хьуна буьйцуш, гучубохуш, и мунепикъ нах хьуна гучубохуш уьш, уьш хьуна бовзуьйтуш, хӀунда аьлча паччахьалкхана хӀора адаман шена-шена дилча, керста мостагӀа хьан латта тӀе веача, бусулбанах лата, бусулба керста вовшах лата воьлча, я церан юкъахь машар болчу хенахь цхьана, юкъахь машар болчу хенахь цхьана, даиманна а кхераме верг, даиманна а кхераме верг и мунепикъ ву. ХӀунда аьлча массо а хаьа хьуна, хьайн къайленаш юкъа ца вита, хьайн къайленаш цуьнга ца йийца, хьайн къайленаш цунах ларъян, мостагӀа вевза хьуна, хьайн мостагӀа мила ву хаьа хьуна. Амма и мила ву ца хууш волу мостагӀа, и къайлаха лелаш волу мостагӀа, и ша бусулба ву ша бохуш, وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا, шаьш бусулбанашна дуьхьал кхаьччахь, тхо а ду бусулбанаш бохуш берш, уьш бу и кхалбеш. Уьш, и цергахь ю кхерамал уггаре а йоккха. Цара гучуйоккху бусулбанех къайленаш, пачхьалкх къайленаш, цара йо ямартло, цара юьту ерриге къайле цу мостагӀчун дӀа, ткъа бусулбачун цунах ларвала ца хиъча, цунах кӀелхьарвала, цунах вада, цунах къайлаваха ца хиъча, цуьнан гарзе алсам хуьлу. Хьайгара дӀакхоьхьуш дерг, мостагӀчун дӀайовзуьйтуш йолу къайленаш, мостагӀчун юьйцуш йолу хьан хӀора гӀулча а цхьана ца хаьа хьуна, мичара схьадолуш ду и ца хаьа. Цундела ямартлонаш бусулба нахана хуьлуш йолу, хийла кӀелонаш, хийла бусулбанех вуьш волу коьрта верг, хьалхаваьлларг, иштта кхидӀа а цу мунепакъаллин куьйгаца, цу мунепакъан маттаца, цу мунепакъан ямартлоца хуьлуш ду. И мунепакъаш цундела баьржина хуьлуш бу, и мунепакъаш хуьлу маьждиг чохь, и мунепакъаш хуьлу пачхьалкхан Ӏедалехь, и мунепакъаш хуьлу нахана юкъахь, и мунепакъаш хуьлу Ӏилма Ӏамочехь, и мунепакъаш хуьлу массо а меттехь. Уьш боцуш, и мунепакъаш юкъа ца тосуш, цаьрга болх керстано ца бойтуш меттиг йита а ца юьту, цундела церан кхерамал йоккха хиларна, церах ларвала везар чӀогӀа хиларна, церан неӀ чӀогӀа къовла езаш хиларна, чӀогӀа талла везаш хиларна, хьайна юкъахь верг хьайго чӀогӀа ларбан безаш хиларна дуьйцу вайна Къуръано, цу Къуръано вайна цу мунепакъийн къайленаш, цу мунепакъийн дагчуьра АллахӀан бен йовзуьйтуш йоцучу къайленаш, цу мунепакъийн амалш, цунна лебеш болу мотт муха хуьлу а цхьаьна. Цо къамел дечу хенахь харц дерг муха дуьйцу а, ша дийр ду аьлларг цо муха ца до а, ша цхьа дуьйна ма веллехь, цо боьха дерг муха дуьйцу а, я и маьттаза муха волу а, иштта дӀа и мунепакъийн билгалонаш еха дӀаюьйцу хьуна, хьан лергашна дуккха а хезаш, хьан бӀаьргашна дуккха а гуш хир йолуш йолу и билгалонаш, и билгалонаш хаалахь, тӀаккха юьйцуш яц уьш эрна, уьш эрна юьйцуш яц, уьш мелхо а церан кхерамал йоккха хиларна, хьуна церах ларвала хаийтархьама, хьуна церах ларвала хаийтархьама, хьуна мунепакъах ларван веза, цунах хьайн къайленаш гучу ца яхар, уьш а цхьа пачхьалкхан къайленашна, я тӀеман къайленашна, я кхин муьлхха а бусулбанех коьрта долчу хӀуманна, я дан леринчу хӀуманна къайленашна тӀекхиийта безаш уьш ца хилар, уьш цу хӀуманах ларбан безаш хилар, амма шеко а йоцуш, уьш бусулба нахана юкъахь хуьлуш бу, уьш массо а меттехь, массо а махкахь, массо а заманахь хилла а бу, къематде даллалц хир болуш бу. Церах латта дӀа хьоьга цӀанлур долуш дац, и эрна ду. Цунах ахь сатийса ца оьшург ду иза. Хьоьга цунах латта дӀа цӀанлур долуш дац, и Делан суннат ду. Уьш хир болуш бу. Хьоьга латта церах цӀан ца далара, хӀунда аьлча цара: «وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا». Хьуна дуьхьал ма кхеттехь цара олу: «Тхо ийман диллина ду, тхо ийман диллина ду», олу цара. «اتخذوا أيمانهم جنة», шайн дуйнаш шайна хьалха турс дилла леладо цара. Дуйнаш ду цара харц, бакъ башхалла яц. Ас и дина ма дац. Со мичара ас дийр дара иза? Мичара со хила ма вац? Ас муха тухур бара мотт? Я со муха гӀур вара керстан тӀе? Ва Дала хӀаллак и мунепикъ керстанаш иштта дӀа дуккха а хьуна. Цу кепара шайн дуйнашца, харц дуйнашца къарво цара хьо, хӀунда аьлча дуй баар мухалла ду, я хӀун ампал йолуш ду дуй баар? Шаьш дуй бууш волчу АллахӀа уьш тешаш ца хилча, шаьш дуй бууш волчу АллахӀа уьш ийман диллина ца хилча, царна мухалла ду дуй баа, я царна хӀун ампал ю дуй баа? Цундела цу АллахӀах тешаш волу хьо, цуьнан дуйнах теша, цундела цара: «اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله». Цара шайн дуйнаш шайна хьалха турс дилла леладо цара. Цу дуйнаш тӀехьа а летташ лела уьш, «فصدوا عن سبيل الله», Делан новкъах юхабеттало уьш, нах юхабетта цара Делан новкъах. Муха? И дуйнаш а дууш. Харц бакъ и дуйнаш а дууш, цара тешаш ву хьо, цара тешаш ву хьо Делан новкъах юхакхета, Делан новкъахь нисвелларг а, ва дан ма дац иза. Иштта делахь цо хьуна дуй буур бу, цо хьуна хӀун а дийр ду, хьо харц ван, я бусулбанех некъ а, хьуна иза харц бан, бакъ дац иза ала, хьо шеконе ваккха, хьо хьайн дерг девзаш, хьайн бух бевзаш, хьо мунепикъалла евзаш, я хьайн мостагӀа мила ву хууш хьо вацахь, хьо Ӏехаван, хьо тилаван, хьан хьекъал дӀадахьа, хьо хьераван, хьо шеконе мукъане лакхара барам вахийта, цо хьуна дуйнаш бу дуьнен тӀехь мел болу. Цо хьуна Ӏелам стаг аьлла, хьенехо бах, вукхо аьлла, хӀокхахь фатва, хӀокхахь Ӏилмангахь, хӀокху жайни чохь, хӀокху аятехь, хьадисехь бохуш цо хьуна да доцурш дуккха а дуьйцу, дерриг а харц а доккхий цо хьуна дуккха а дуьйцу. «اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله». Шаьш дуйнаш тӀехьа а летташ, Делан динах нах юхабетта цара. Шаьш юхабуьйлуш цу Делан динах, нах юхабетта цара цу Делан динах. Муха? «اتخذوا أيمانهم جنة». Цу дуйнаш тӀехьа а летташ, и дуйнаш хьалха а дохуш, харц бакъ и дуйнаш дууш, цу кепара чекхбуьйлу уьш. Иштта оцу кепара, цу кепара цара дууш долу дуйнаш цхьаьна билгалдеш Къуръано, оццул чӀогӀа бовзуьйту хьуна Къуръано и мунепикънаш, церах хьал, церан кхерамал йоккха йолун дела, церах ларвала везар, церах ларвала везар ца хилча ца долуш долу, ца торий дерг и долун дела, Къуръано дуьйцу хьуна, цу Къуръане ладугӀуш, я кхета гӀерташ, цу Къуръан чуьра масал оьцуш, цу Къуръано бохург къобалдина, схьаоьцуш хьо валахь, я хила гӀерташ хьо валахь, Къуръано охьадуьллу хьуна дерриге цу мунепикъийн боьхалла, цу мунепикъийн кхерамал, церан ямартло, церан боьхалла, церан мекарло, и ша дерриге дӀабаьлча, ма-дарра дуьйцу цара хьуна. Цара тӀом болчу хенахь хӀун леладо, тӀом боцучу хенахь тӀом дӀабаьлча, муха леладо, муха хуьлу церан юкъаметтигаш, муха хуьлу церан тӀом бечаьрца, куьйгалхошца, муха хуьлу церан юкъаметтигаш керста нахаца, тӀом болчу хенахь толам баьллачуьнга агӀор муха уьйзу цара, муха лоцу цара некъаш, дех дӀа Къуръано дуьйцу хьуна, вай далош дерг, хьехош дерг деккъа цхьа масаллина ойла самукъа бен дац, кхин дӀадеша Къуръан хӀоранна а ду, дӀадеша Къуръан, цу Къуръано дукха дика буьйцу хьуна, дукха кӀорге бовзуьйту хьуна цу мунепикъийн шайн орамца, церан боьхалла, церан ямартло, церан и мунепикъалла дукха дика юьйцу хьуна Къуръано. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Оццул Къуръано бийцарх и мунепикъаш, тӀаккха бусулбан хала дерг. Хьенех ву-кх и мунепикъ аьлла билгал ца ваккхавалар ду. ХӀунда аьлча и мунепикъалла дагаца доьзна ду. Мунепикъалла вуьшта аьлча доккха а, жима а хуьлу. Динах аравоккхуш долу мунепикъалла, иза доккха долу мунепикъалла ду. Ткъа иза дагаца доьзнарг ду. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Бусулбачарна дуьхьал кхаьчча, тхо бусулбанаш ду боху цара. ХӀинца ахьа, хӀан, хьо бусулба вац муха олу? Ахьа мича тӀера олу, цо ша бусулба ву боху. Шен даг чохь ша АллахӀах тешаш ву боху. Ахьа, хӀан, хьо вац даг чохь АллахӀах тешаш, суна дика хаьа даг чуьра дерг. Хьоьга бан ца ло и сацам. Я бусулба дино и мукъа хьоьга бала а ца белла. Цундела хьехош бу вайна Къуръано дукха и мунепикъаш цу Къуръан чохь. Хьоьга сацам ца балахь, хьуна билгалонаш елла цу мунепикъийн. ХӀорш ю хьуна цу билгалонаш, цу мунепикъийн билгалонаш аьлла, дуккха Къуръан чохь, хьадисашкахь дуккха билгалонаш йитина хьуна цу Къуръано. ТӀаккха хьоьга бохуш дерг хӀун ду? И билгало шегахь гучуяьлла волу стаг, цуьнгахь мунепикъийн билгало ю-кх, и ша волчу витахь боху хьоьга. Цуьнга ма лохьа къайленаш, и ма хӀоттавехьа хьаькам, я хьаькамашна юххе и ма кхачийтахь, тӀеман я пачхьалкхан къайленаш цуьнга ма йийцахь, цуьнга ма йовзийтахь, и ца хила там бу мунепикъ. Жима мунепикъалла хила там бу цуьнгахь дерг. Делахь хьуна ца хаьа, хьоьга ларвалийта боху, فاحذروهم هم العدو قاتلهم الله. Ларлойша, церах ларлойша, уьш бу шуна, иш нийса уьш бу шуна мостагӀий боху АллахӀ. قاتلهم الله, АллахӀ хӀаллакбойла уьш. АллахӀ боху иза иштта. АллахӀ хӀаллакбойла уьш, уьш бу шуна мостагӀий. Церах ларлойша боху, فاحذروهم, чӀогӀа ларлойша цу мунепикъах боху. Цундела мунепикъалле хьажа хьайна кхетий, ша волчу витахь иза. Хьуьнца цуьнан корта баккха, я ахь иза цуьнан охьавилла, я ахь иза кхеле озаве, и мунепикъ вуй ваций хьоьга билгалдаккха, и дерриге, и дитахь юьстах, хьайн ницкъ кхачар, ца кхачар, хьоьга далар, ца далар, хьоьга дало и мунепикъ Ӏадвита ло-кх хьоьга. И Ӏадвитахь боху хьоьга. И Ӏадвитийта, и вовзийта хьуна, и хьуна мила ву хаийта, цуьнан йийцина Къуръано хьуна, дех дӀа и мунепикъийн билгалонаш цундела. Цхьа билгало цу мунепикъаллин цо билгалъяллехь, хӀокхунгахь мунепикъ билгало ю, тӀаккха кхунах ларвала веза, хьоьга ларвахь боху цунах. Цунах ларвахь. Цуьнгахь доллург, цуьнан къайленехь, цуьнан даг чохь дерг хьуна ца хаахь, и бакъо мунепикъ вуй, дино кхачош волу доккха мунепикъалла кхачош шена, жуьжгӀате уггар бухахь хир волу мунепикъ вуй, и хадам хьоьга балур бац. И хьан бан йиш яц, и Делан къайле ю цуьнан даг чохь, цуьнан бен гуш йоцу цуьнан даг чуьра дерг. Амма хьоьга бохуш дерг, мунепикъийн билгало гучуяьлла хьуна цуьнгара, яьлла, ша волчу витахь иза. И мел цаторе накъост валахь, и мел чӀогӀа хьаькам валахь, и мел чӀогӀа говзанча валахь, цуьнгара хьуна бала пайда бац, бала там бу хьуна пайда, делахь зе доккхох дер ду хьуна цуьнгара. Цу мунепикъо хьуна итт пайда бийр бу кхана доккха цхьа зе дархьама, бӀе пайда бийр бу кхана цхьа ямартло ярхьама. Цуьнгара болуш болу пайданах ма Ӏехавахь. Цуьнан карахь дац и, АллахӀ карахь ду иза. Мел чӀогӀа цаторе коьрта стаг и валахь а, цу пачхьалкхехь, цу Ӏедалехь, цу тӀемалошна юкъахь, цу къайленашкахь, цу муьлххачу меттехь а, мел чӀогӀа цаторе стаг и валахь а, мел чӀогӀа баккхий пайданаш дохьуш стаг и валахь а, мел чӀогӀа говзанча и валахь а, мел чӀогӀа бахам болуш и валахь а, мел чӀогӀа цуьнгахь хӀун а далахь а, цуьнан карахь дац и, АллахӀ карахь ду иза, цунах кхета, и ю Ӏакъидат. АллахӀ ву и луш верг, рицкъа а цуьнан карахула, говзалла а цуьнан карахула хьоьга кхачийна волу АллахӀ, и кхечун карахула кхачало хьоьга и говзалла, и рицкъа, и кхидӀа дерг а, и дерриге а. Кхечун карахула хьуна ял, хьуна яздинехь и кхачо ницкъ болуш вуй АллахӀ, цуьнан карахь ду иза мелхо, цо хьуна яздина далахь хадам болуш цхьа а шеко йоцуш, цо хьуна кхачор ду, хьуна дӀакхачор ду. Хьайн кхочур дац алий, цунах шек ма хилахь мелхо, Ӏадвитахь, хьо ларлохь цунах мелхо. Мунепикъ билгалонаш гучуевлли, цхьа дов дац, тӀом бац, мел маьрша хьо цуьнца хуьлуш валахь а, хьайн ца лахь, цхьа дов, цхьа тӀом ма бе, амма юьстах витахь иза. Цунна ма йийцахь бусулбанийн къайленаш, пачхьалкхан къайленаш, тӀеман къайленаш, я иштта кхидӀа ма довзийтахь цуьнан иза. Витахь иза шен дагахь хӀилла леладо ша бохуш, шен дагахь АллахӀ бусулбанах Ӏехабо ша бохуш, дӀалелийтахь иза. Цара Ӏехош дерг шаьш бен дац хьуна АллахӀ боху вайга. Шаьш бен бац цара Ӏехош берш, дӀабитахь уьш. Иштта дийца. Цундела и дерриге а маьӀна чу лоцуш, Къуръан чохь АллахӀа цу мунепикънех цӀарца доссийна долчу сурат чохь боху: «إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد أنك رسول الله والله يعلم أنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون». И мунепикъ нах хьуна тӀебаьхкича, цара олу, оха тоьшалла до, хьо АллахӀан элча ву аьлла. АллахӀа жоп муха ло аьлча: «والله يعلم إنك لرسوله». АллахӀана хаьа хьо цуьнан элча вуй. АллахӀана хаьа хьо цуьнан элча вуй, цо ша тӀебаьхкина хӀокхара и мотт ца лебича. Шайн мунепикъ мотт кхара ца лебича, АллахӀана хаьа хьо элча вуй цуьнан. ХӀокхара тӀе чӀагӀдан веш хӀума дац цигахь. Бохург хӀун ду? Тхо ийман диллина ду, тхо бусулбанаш ду аьлла уьш тӀебаьхча, цхьа дош дац цара дуьйцуш дерг. «والله يشهد إن المنافقين لكاذبون». АллахӀ ма ву тешал, АллахӀ ма ву теш хуучу, и мунепикъ нах харц луьйш ма бу. «اتخذوا أيمانهم جنة». Дуйнаш, шаьш дуьйш долу дуйнаш, турс дойло цара, цу дуйнаш тӀехьа а лоьцуш, «فصدوا عن سبيل الله», Делан новкъахь шаьш дӀайийш, нах дӀайийзош. Цу кепара белхаш до цара. Бохург хӀун ду, чулацам аяташна, маьӀна церах лууш дерг, церан къайле цу аятийн хӀун ю? И мунепикъ наха, тхо бусулбанаш ду аьлла бен кхечӀа а волуш хуьлуш ма бац. Тхо керстанаш ду цара аьлча, уьш ша керста хуьлуш ма бу, уьш мунепикъаш хуьлуш бац. Тхо бусулбанаш ду бохун дела бохуш ду, хуьлуш бу церан мунепикъаш. Бусулбанаш ду маттехула бохун дела, даг чохь уьш бусулбанаш боцун дела, цундела хьуна галдош охьаехкина, цара тхо бусулба ду аьлчхьана цара кхачо ма е, маттахула цара шахӀадат далийчхьана кхачо ма е, и бохург, цара маттахула далош долу шахӀадат, цара тхо бусулбанаш ду бахар, хӀаъ ду шу бусулбанаш, бита уьш шайн бусулбаналле царний. Амма хьо ма теша церах, ахьа ма ло церан къайленаш дӀа, ахьа ма бига уьш лакхе хӀуманаш тӀе даккхий белхаш кер ма ло церан, ма гӀийта уьш хьаькамаш бай, охьа ма гӀийта, ма гӀуш бе уьш, ма де церан улле накъостий ма бе церах, церан керстанахана беш болу белхаш, церан аьтто ма бе царна дерриге, жима доккха церан хӀума, царна хӀума довзуьйтуш, ма хилахь цу кепара хьо хьекъал долуш хилахь боху хьоьга Къуръано. Хьуна бовза уьш, хьуна бовзийта, цара-м иштта олуш ма ду иза, тхо оха тешалла дина, оха шахӀадат далийна, тхо бусулбанаш ду олий бен, уьш бусулбанахана юккъерча ма бац, иштта хуьлуш ма бу церан мунепикъаш. Цундела хьуна уьш бовзийта, хьуна ларвала белгалонаш йитина бусулба дино. Хьуна церан муха ларвала веза хаийта, церан кӀоргенаш йийцира хьуна, церан куцаш дийцира хьуна, церан багахь лебеш болу мотт а цхьаьна муха хуьлу а дийцира хьуна. Цара къамел дечу харц дерг муха дуьйцу, цара шаьш дийр ду аьлларг кхочуш муха ца до, уьш боьхачий муха бовла къамелехь шайн, иштта дӀа дуккха, дуккха дийцина хьуна цу Къуръано, дийцина хьуна цу Къуръано, элчан хьадисо, цу мунепикъаш нахана ламаз бист кхаччалц цхьа ламазаца цхьаьна церан йолуш йолу, церан йолуш йолу дог-ойла, ламазаца цхьаьна церан йолуш йолу юкъаметтиг, ламазаца цхьаьна церан долуш долу гергарло муха хуьлу мунепикъана, цу ламазе ца хӀуьтту хьуна уьш, إلا كسالى, дог ца дохуш, ца бевлла, бала боккхуш а бен. И ламазе хӀиттар царна балар хуьлу хьуна, бала ма хуьлу малон, тӀаьххьара беллий бен цу ламазе ца хӀуьтту хьуна уьш, ца бевллачу денна бен. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Делан цӀе ян вахана цара цхьа кӀеззиг бен. Ас нахана юкъахь нисбелла дахь тесбехь дийр ду цара. Цхьа кхечу кепара наха хьахочу хенахь Делахь гӀор ву цара. Дац хьуна церан чохь доьшу азкар, я дӀадиллина доьшу, я буьйсанна гӀоьттина, я дийнахь доьшу, Къуръанаца вирд а. Дац хьуна церан цхьанна кепара Дела хьехор, пайхамарна салават чудахкар, صلى الله عليه وسلم, иштта кхидӀа дуккха. لا يذكرون الله إلا قليلا. КӀеззиг бен Делан цӀе ян вахана цара. Уггар а царна хала долуш долу, уггар а царна дазлуш долу, уггар а цаьрга ца далуш долу, уггар а царна бахьанаш карош долу ламазаш а ду хьуна. Пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз. Пайхамаран асхьабаша ма дийццара, Ӏуьйра ламазехь мила хуьлу хьожий, Ӏуьйра ламаз шен хенахь деш верг мила ву хьожий, Ӏуьйра ламазан гӀаттаниг мила ву хьожий, Ӏуьйра ламазаца тхоьца мила вац хьожий. Хаьара тхуна мунепикъ мила ву, мунепикъ мила ву къаставора оха Ӏуьйра ламазехь, Ӏуьйра ламаз царний иштта дӀа дуккха а белгалонаш йийцина хьуна, и белгалонаш шен царний ерг, и белгалонаш шех хьакхаелларг, и белгалонаш шеца лелаш верг, цунах хьо ларлохь, и мунепикъ хьанна а ца хила там бу, амма хила там бу иза, хьоьга ларлохь бах бусулба дин ду тӀаккха. Мел чӀогӀа и коьрта стаг вуй, иза ца хилча ца воллург вуй, хӀокхо тоба, цо тоба дичахьана тӀаккха. Цо тоба дина мунепикъаллин белхалош шегара цо дӀаяьккхичахьана, нисвелчахьана. Цо и нисйичахьана Делан цо шен юкъаметтиг, шегара и мунепикъаллин мекхалла цо дӀаяьккхичахьана, тӀаккха вийр вац цунах накъоста, коьрта хьаькама, я коьрта ца торийна стага пачхьалкхехь, я Ӏилмангахь, я тӀам юкъахь, я кхин миччахьана, тӀаккха дийр ду ахь цунах. Тоба дан йиш ю, цуьнгара и мунепикъалла дӀадала йиш ю, амма цуьнгахь лелаш и мунепикъалла мел ду, цуьнга къайлакхехьалур доцуш, и къайлакхехьа воьлча, цуьнан къайлагӀур доцуш цу мунепикъаллин белгалонаш йийцина хьуна Къуръано. Мел чӀогӀа цуьнан лаарх, мел чӀогӀа и къайлаван гӀертарх, и къайлавалалур йоцуш мунепикъийн белгалонаш йийцина хьуна. И мунепикъ даиманна хуьлуш ву тамашийна дерг цу керстан маслахьатан лелаш тӀаккха. Даиманна цу керстан маслахьатан лелаш. لا تفسدوا في الأرض, ма байша латтехь бохамаш аьлча, إنما نحن مصلحون, тхо дац и мел маслахьат дийриш, маслахьатан арадевллаш, и маслахьат дохьуш дерш, и тӀом дӀабаккха гӀерташ, иштта кхидӀа хуьлу церан локхуш йолу зулам. Амма тамашийна дерг, цу мунепикъийн цхьанне агӀор боцу аьтто дуьненахь я эхартахь а. Эхартахь уггар лахара йолчу жоьжахати чохь бу уьш, Къуръано вайна ма-дийццара. Керстанна бухахь хир болчу жоьжахати чохь бу уьш. Дуьнен чохь бац уьш кхин ирсе. Шаьш а, шайн дин, шайн сий, шайн мохк, шайн яхь, шайн дерриге хӀума доьхкина, муьтӀахь хила болу, цу керстанна хьалха а цхьаьна, цу керстанна хьалха а цхьаьна бац церан меттиг, цкъа а тарихехь хуьлуш а бац. Цу керстанна и мунепикъ цкъа а оьшуш хуьлуш а вац. Цу керстано шен гӀуллакх чекх ма-деллехьа, и шен хьо ца хилча йиш яц шен бохуш волу, шен уллера доттагӀа вина лелош волу и мунепикъ цу керстано дукха сиха охьакхуссу. Ва ма вита со, ма вита со, иза до боьхачу бусалба нахана ваъ со ма вита бохуш, и шен шийла мохь бетташ вуьту и ша волччехь. Масалш вайн тарихехь дерш, Къуръанаца я пайхамарехь сиратаца дерш, вай хьехор дац, вай бӀаьргашна гуш лаьтташ уьш дуккха хилча, цуьнан масал оьцуш вай хилчахьана. ДӀахьажа Палестинехь доллург, аццул къизал, боьхал, нах байар, Ӏенош долу цӀий, ацу шина шар чохь, ацу шина шар чохь аццул цхьана меттехь ког билла тешамаллин меттиг йоцуш, адам хьийзош, цу адаман дуьхьал, цу боьхачун, цу хьакхарчийн маймаллин тӀаьхьенна дуьхьал лаьтташ, и цхьа Хьамас олу, тӀемалой бен бакъ боцучу хенахь, жуьгти эша а эш, сийсазаллица цу латта тӀера арабовлар царна, хьан гучу болу мунепикъаша, тхо нахана тешам бохьуш, нехан тешамалла ларъеш. ХӀун тешамалла? Вай ерриге гӀала охьа ма аьтта, хӀинццалц цхьа пен бух ца буьтуш гӀала охьа оцу хенахь, мичахь ларбеш, муьлхха ца ларбеш и тешам? ХӀун тешам бохьуш даьхкина ду шу? А тамашийна дерг иза дац. Иза мунепикъ даимана хуьлуш ву. Вай ма-аллара, массо меттехь, массо заманахь, массо пачхьалкхехь хир волуш ву къематде даллалц. Тамашийна дерг, арабовлуш болу жуьгташа, тхуна шу оьшуш дац. Тхоьца шу дӀа а ца до, я оха шух цхьа а жоп ца ло аьлла, дукха берзина дӀабаха. Шаьш къастий, оха хила аьллера шуьга, оха тхо аьллера мотт, оха бе аьллера тхайн болх, шаьш даьхкинера шу. Шайн гӀуллакх шаьш къастий, тхан бала бац аьлла. Мунепикъ ша волчу охьакхоьссина дӀабаха. Ва царна масал ма дара, и масал хир-м дац. Мунепикъан масал хир дац. Къематде кхаччалца, и санна дерш кхин а бӀозза хилча, хила меттиг бан ма бара масал, хӀинца шаьш хьалха, цу и мунепикъ дуьнен чохь волуш йолу хан чохь, хӀинца масех шо бен ма дац. Афганистанехь цу мунепикъашах Америко динчунна, Америка муха яхара, кеман тӀемаш тӀера уьш охьакхуьйсуш. Ва дӀадахкийчу цара болуш керча тӀе гӀулбуьйлуш, керча тӀе гӀулбуьйлуш, шайн бераш дӀа цу, цара чу кхуьйсуш, аццул чӀогӀа цаьрца дӀабаха гӀерташ, бохкуш бетталуш болу и мунепикъаш, муха Америко охьакхиссара уьш? Муха Америко кеман чӀург тӀе тасабелларш, я цӀам тӀе тасабелларш, цхьа а къинхетам ца беш, чу эгош, леш верг вала, виснарг бусалба нехан карахь шайн чӀир эца а вуьтуш, муха яхара букъ берзина Америка дӀа? Масалш ду уьш, тахана хьуна, хьан къоманна, массо меттехь а, массо замангахь а масал ду. Цкъаллиг цкъа цу мунепикъо, цу керстано, цу мунепикъан ахчанца, дуьненан хьолаца, герзаца, хӀокху дуьнен чохь мел дерг тешамаллица, гергарлонца, уллера хиларца, даржанца, массо а агӀор дерриге хӀума хьуна латтадарх, шен гӀуллакх чекх ма даьллехь, хьо волчу хьо вакхоьссина гӀур ву, вац. Мел гӀо, хьан мостагӀчун хьо кара дӀа а велла гӀур ву. Хьан мостагӀа мила ву? Муъмин стаг вара, цу муъминнех хьо карахь витина гӀур ву. Иблисан болх иштта бу, Къуръано юха а ма дуьйцу вай, къематдийнахь цу иблисо дийр дерг, цу иблисан муьтӀахь хила, цу иблисо бохург дина, Далла Ӏеса хуьлуш лелаш долу адам, къематдийнахь цу иблиса хьан ду аьлла, хьо дацара тхоьга керстанал дайтинарг, хьо дацара тхо Ӏеса лелийтинарг, тхо боьхачуьнга лелийтинарг, тхоьга ша мел боьха дерг, хьарам дерг леладайтинарг, хьо дацара, хьан ду аьлла хӀинца аьлла, хьалха дац, дац со, шайн гӀуллакхе хьовса, со цӀена ду аша лелийчул. Ас шуьга де бен элира, аша дира-кх, шаьш къастай шайн гӀуллакх. Со сайн бу бала, шу бала тӀе ца лаьттача, аьлла иблис букъ берзина гӀур ду. Букъ берзина гӀур ду шек дӀа долуш. Шаьш къастай шайн гӀуллакх. Ас шуьга де бен ца элира, аша дира-кх иза. Иштта ваха, хьакхий тӀаьхьа яхь волу жуьгтий хьалаваьлларг. Оха-м ца аьлла, шуьга ма, тхайн гӀо де, тхайн мотт ваха. Шу шаьш даьхкинера, хин шаьш къастай шайн гӀуллакх аьлла, букъ берзина баха. Кертал сехьа-м дуьллур дац, дозанал сехьа ког-м буьллур бац, ца оьшу тхуна шу. Иштта хуьлуш ду мунепикъан хьал, тарихехь даиманна цуьнан чаккхе иштта хуьлуш ду. Дуьненахь, эхартахь кхин а чӀогӀа сийсазлонца бен хуьлуш яц мунепикъийн чаккхе. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь ма бахара, АллахӀ ша ву уьш Ӏехош. Шаьш шайн дагахь АллахӀ муъминах Ӏехо гӀерта уьш, делахь а АллахӀ бу уьш оцу шайн тиларехь Ӏехош латтош, кхин а шайн боьхалле дӀа чу буьгуш, шайн боьхалле царна, и шаьш лелош йолу боьхалла царна марха йоккхуш. Цундела АллахӀан мекарло ян гӀерта уьш, АллахӀа царна чекх ца йолу мекарло, АллахӀа кхин а чӀогӀа мекарло дуьхьал йоккхий, шайна марха йоккхий, лаглоцу, бусалба нахана толам ло, АллахӀа бусалба нахана толам ло, амма мунепикъа хӀокху агӀор я вукху агӀор куьг доцуш вуьсу. Толам цхьана агӀор йист ма еллехь, толам АллахӀа тоьхна йолу хан тӀе ма кхаьчнехь, мунепикъийн хан чекхйолу. Керста шен цӀа вахчахьана волу, бусалба шен махкахь ву, мохк мел бохийнехь хӀун а хиллехь, лазарш дӀадоьрзур ду, чевнаш а йоьрзур ю, гӀишлош а меттахӀуьттур ю. Амма мунепикъ дац и дерриге. Мунепикъан меттахӀоттам а дац, цуьнниг галдолу, дугӀу цуьнниг даиманна. Иштта цу кепара буьйцу мунепикъаш. АллахӀа цу мунепикъана хаийтархьама, шен чаккхе тӀаьхье муха хир ю, тоба а дина Деле и ца верзахь, ткъа тоба дан меттиг бу хьуна, Дела Далла дуьхьал кхетале хьалха, я малх бузехьара хьалабалале хьалха, мел чӀогӀа мунепикъана, мел чӀогӀа керстана тоба дина юхавала меттиг бу, тоба дина, нах Ӏехавар дерг ца дуьйцу вай, хьайн дагаца дерг, хьайн дагаца долу тоба, ас тоба дина аьлла, хьайн луъург леладина, ас тоба дина аьлла, хьо дӀахӀоьттича хьо дерригенал цӀанлуш вац, ахь тоба динехь, хӀинца ахь тоба дали, ахь лелийна болу некъан дуьхьал бекъ лелабе хьагайта. ХӀинца хьо мунепикъ волчу хенахь, керстанал хьалха ваьлла лелачу хенахь, муха майра вара хьо, муха герз тухуш вара хьо, муха хайтта аьлла хьийзаш, каде болх беш вара хьо. ХӀинца вукху агӀор валий бели болх, тоба дина аьлла, мажа вахьа яхъеллитира, вахийчхьана ца тоьа дакъа тоба диш. ХӀинца хӀокху агӀор а бан беза болх, вукху агӀор ай ма бара. Амма хӀара билгалош хьоьгара гучуйолла ца йолла и дерриге гӀуллакх иза Делехь ду. Цигахь кӀелхьарвер вац хьо кхаъ нах Ӏехабахь. Тоба дина аьлла нах Ӏехабахь, АллахӀан хьалха кӀелхьарвер вац хьо, АллахӀ Ӏехалур вац. Цундела и тоба даггара дай, цу мунепикъах дӀа цӀанлой, цу мунепикъаллах дӀа цӀанлой, АллахӀе и мунепикъ ца верзахь, АллахӀан дуьхьал кхетале ша хьалха, я кху дуьнен чохь сийсазлоно ша лацале хьалха меттиг бу, я аьтто бу, и де шена тӀедалале, муьлхха а мунепикъана а юхаверза. Иштта довзуьйту цу Къуръано и мунепикъашах лар хьо муха вала веза, и мунепикъ белгалонашах, и белгалонаш шегахь еллачух ахь и гена хьайх муха ваккха веза, цуьнан къайленаш ахь муха ларъян еза. Иштта кхидӀа дуьйцу вайн цу Къуръано, хилчхьана вай цу Къуръане доьрзуш, цу Къуръано бохург къобалдеш, и бакъдеш, я цунах кхета гӀерташ вай хилчхьана, АллахӀ шен нийса хин болчу новкъа цу Къуръанан нийсонца нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.